Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangkokhia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa, pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai thukinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRA EC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRA EC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte lo siah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangtak khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Zomi, Zomi, I dam kim hiam aw? Happy Friday. Mata nisuahna lam. Tuni Happy Sabbath hi zelin cin, tuni a tawntung Topa na Zomite hih lai munah ZPCC fundraising te tawh kimu thei ding, live a khah thei zel ding na Topan thupha ong pia ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Nisuahna lama omte zongin ah i dam kim hiam aw? Gal le sa lakah Kawlgam sung buaina haksatna kawmkal panin ah tuni in ah Topa na kimu thei kik dingin i Zomi movement a lawhcin nading le hih lai munah i Zogam Charter i ngaih hong kisim tangtang a pat panin ah a tawp dong hoih takin i ngaih ciangin ah thalawp huai mahmah, thangah huai mahmah. Tua ahih manin ah Zomite pen zanin ah Pu Kam Lian in a cih mah bangin ZCD te zong, ei mualtung mite zong PRCF tawh khut kilen a kalsuan ahih manin ZCD zong mailamah tua banga mawktat lo ding, ei i kalsuanpih mualtung mite tawh kipawla i kalsuanna tungtawna thukima kigamta ahih manin kuamah tua banga kitangthek cih om lo hi a cih mah bangin ah tuni in ah i minam makaite, i minam nasemte, i minam a dinga tuni ciang dong ong makaih, ong dampih laite khempeuh a thakin ah zong zahtakna pia hang ei. Tua hi in ah tu laitak hih lai munah live i khah zel kal khat in ah ni li, ni li ni le ni nga ni ZPCC fundraising, ZRA EC mate, amaute a dingin ah i gam i makaite a ding, i gam i lei a dingin ah tunin a kisam sum le paite tawh mai pankhop theih nadingin ah Lucky Star One i zuak pen tu in ah online ah na en unla, a vekin ah kikhawng khin dekdek ahih manin ah mi kim in ah tu laitakin ah a lei nai lote in ah tha hong pia ciat un. Tha kipia ni, i gam, i minam a ding, i gam a dingin ah tha pia in tha san khawm ni. Bang hang hiam cih leh Zomite pen i gamah tu laitakin ah SAC paulap in tu laitak i gam sungah thautawi nam tuamtuam tampi tak ngawm kawmkal ah Kawlzang pan ahi zongin, Khamtung pan ahi zongin ah galtai, khatvei le lah Khamtung panin taisuk, khatvei le lah Zanggam panin taisuk. Zanggam ate khatvei le lah buk nading, om nading, khawl nading a neih loh ciang Khamtungah cih bang, tu in ah i Zogam khuapi, Zomite khuapi Tedim cihte nidang bang nawn lo, Daidam, Tonzang cihte, Cikha cihte, Tungzang, Tuithang cihte, Zomite i tamtamna pen tu laitakin ah thautawi tuamtuamte in ah mipite hong lauthawngsak, mipite i zawm theih nading inn le lote hong suksiatsak, mipite i thanem nading, i khua i tui, i khuapite i taisan theih nadingin ah lam tuamtuam, nam tuamtuam tawh social media ahi zongin, media tuamtuam ah Zomite a kibuai thei ding, Zomite ei le ei a kitawng thei dingin ah mite in ah thu hoih lo tuamtuam tawh hong bawl mah ta se leh, tuni in ah i minam a it, i gam a it ding, i gam i lei a puah ding, a zun dingin ah tuni in ah sum le pai tawh mapang thei dingin ah khatvei a kihanthawn hi hang ei. An khawng i ne khin hiam aw? Comment zong na sim zel nungin ah, ticket hong leisak nuam khempeuh Topa in ah thupha zah tampi hong pia hen la, hih lai mun panin ah hong welcome ung ei. Ticket zong na en zel ning, comment zong na sim zel ding, comment hoih nono zong hong pia un la. Tua banah i minam nasepna ah, i kalsuanna ah, i Zogam Charter a lawhcin nading le i Zogam Charter tungtawn a kilam ding, Zogam kumpi a kilam nading, Zogam a ukna federal system tawh Zomite i ki-uk theih nading tuni in ah a hanciam i hih manin, Zomite gam khat ah i din theih nading sak le khang panin ah a minam a ding a nasemte a tuamtuam, i makaipite kum 10, kum 20, kum 30, kum 30 le kum 5, kum 20 gualgual minam a dingah a kipia khinsate makaihna nungah tuni in ah Zomi khempeuh thasan khawm dingin khatvei kihanthawn hang ei. Topa in ah i omna ciatciat ah i neihsa ah sum le paite tawh ahi zongin i hih theihna bangbang tawh tuni in ah minam a dingin ah mapang khawm kik ni cih hih lai mun panin ah Lucky Star One hong zuak kik ung ei. I Lucky Star One pen a bei ciangin ah Lucky Star Two pen kipan ding ahih takteh tuni in ah hih bei sak mengmeng nuam i hih manin, Europe pan ahi zongin, Malaysia pan ahi zongin, Aussie pan ahi zong, New Zealand pan, Germany pan ahi zongin, USA, Korea, Denmark, Norway panin ah hong kilei zel mah bangin tuni in ah gam tuamtuam a kithehthang, a tawm penpen gam 30 le gam nga kithehthang Zomite tuni in ah i kithehthangna, Israel mite bangin ah tuni in leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam kiu khat tek panin ah i gam i zun theih nading hih lai munah i gam i zun theih nading, i neihsate tawh i gawmkhop theih nading hih lai munah ZPCC Fundraising Committee tenah hih lai munah khak theih ding le note i mapan theih nadinginah hih lai mun paninah live hong khah zel ka hih manun na omna ciat panunah lungsit loin ticket-te ahi zongin khat bek hi lo nih, li le nga, 100, 200 cih ban hong leisak nuam, hong thapia nuam khempeuh tungah tuninah ma pangkhawm ni cih a kihanthawn hi hang. Ticket khat cianginah 10 bek maw? Ticket khat cianginah 10 bek hi ei. Malaysia, USA a kileisak tampi tak om maw? A kileisak nai lo zong tampi tak om ahih takteh tha hong pia un. Live pen i Zogam ZPCC fundraising tenah Zomi Movement i gen zel mah bangin Zogam Charter tungtawna i kalsuanpih tuni-a i makaite genna tungtawninah Zomi Khawmpi International 2019 a kibawl Zomi makai a kici teng, Zomi sungah muan le suan ahi thei ding teng khempeuh thukimna tawh Zomite mailam ding hih bang hi hen, hih bangin kalsuan ta ni, na sem ni ci-a thukimna tungtawnah hong piangkhia i Zogam Charter hi ta leh ZPCC, ZRA EC, hih teng hong piangkhia khempeuh tuninah bangmah policy thukhun a kilaih om lo a, hihte khempeuh a lawhcin nadinginah tuninah ma kipan i hih manin tuninah kuamah khempeuh in i Zogam Charter tungtawninah khua kipawlna, pawlpi, makai, biakna cih a tuamtuam, gam tuamtuam ah om khempeuh a kihel theih nadinginah tuninah i Zogam Charter tungtawna kikhung mipil misiamte inah a na bawlsa uh tua tungtawninah kikalsuan ahih mah bangin tulaitakinah Zogam Charter a deih thukim, khutlam inah thukim hoihsa hoih hi ci-a thukim pawlkhat in zong nusia kha mai thei ding. Ahi zongin Zomite thukimna khinsa ahih mah banginah tuninah eite in hih thukimna tungtawninah kinga in, hih thukimna tungtawninah Zogam a pallun theih nading, Zogam Zomite thuneihna a luahkik theih nading, Zogam ah Zogam kumpi a kilam nadinginah tuni-ah i hanciamna, i kalsuanna pen a kisam sum le paite tawh maipan theih nadinga tuni-ah hih lai munah live i khahna in ticket i zuak den a beisa inah 1 million project i neihna tungtawninah zong Topa inah ahi ciang khat lawhcinna hong pia inah tuninah i Zogam galkapte ZRA EC pen an nek tui dawn kitasam lo inah pongman inah a khasim sum an nek tui dawn ading kikhak den hi. Saklam paninah, phualpi lam paninah makaite na cih mah banginah 2019 thukimna tungtawninah Zogam Charter thukimna tungtawninah ZPCC, ZRA EC, Kawlgam, Burma, Myanmar adinah Kawl minam vai-ah, Kawlgam nainganzi vai-ah vaisai dinginah ZPCC pawlpi hong bawlkhia uh a, tua khit cianginah Eastern Command adinginah galkap zong phungcing takin hong photkhiat uh a kipan Pasian in tuate khempeuh a gelnate, Zomite i gelnate Pasian hong thukimpih in tua tungtawninah 2021 cianginah SA kumpi inah ukna hong lak kik takteh tuni a hih Kuala Lumpur a thukimnate, Kuala Lumpur a Zomi Khawmpi International thukimnate kizangto in tua siksan in tuninah i minam nasepna hong kipan to suak hi. I makaite hi ta leh, i galkapte hi ta leh, a kipat a kipan ZPCC, ZNV Corp paninah USA gamah a diakinah ZNV Corp tawh fundraising kizonginah tua khit cianginah ZNV Corp paninah pawlkhat pialin tua paninah ZRY cih min kiphuah sawm kivawh sawm inah tua pen ZRO inah deih lo. Tua khit cianginah We Love hong piangkhia hi. Tua khit cianginah tuamtuam hong piang ci ni. Tuni-a i support ZRA EC, ZPCC support na i kipatna pen ZNV Corp paninah kipan i hih manin tuninah Zogam Charter lawhcin nadingah i mapanna, i kalsuanna khempeuhte tuninah a diakinah i bulpi, i thuzuih, i policy te khah lo inah Zogam Charter pat paninah a tawp dong i ngaih mah bangin i kalsuanpih ZPCC, ZRA inah tuninah bang Zogam kumpi a kilam nadingin bang siksanin kalsuan hiam cih pen tuninah mimal kim khat ciatin a ngaihsuninah i Zogam Charter te hoihtakinah simin hanciam lehang tunin i itna tawh i mapannate lawhcing ding, i mapankhopnate nuam mahmah ding hi cih pen khatvei kihanthawn hi hang. Comment zong na simsak ing ei guai. Ticket a leisak nuam i om leh nakpi takin lungdam maw. Tua ciang inah star hong piate zong nakpi takin lungdam. Share hong piaksakte ahi zongin ah, tua ciang inah YouTube panin hong etsakte, hong share sang taktak, share tangtang a tha piate, minam adinga nasepna ah mah a pang, i hih theihna bangbang ah mah a pang tuamtuamte khempeuh tungah nakpi takin lungdam maw. Tuni pen a diakin ah, zanin ah zong Pu Kam Lian in ah thu tampi tak gen khin mate, Zomite i Zomi movement, Zomite thuneihna, Zogam ah a kiphuh nadingah a nasepna, ZNC panin ah ZCD, tuni ciang dong ZCD zong pawlkhat in ah RIP mate, minam vei mahmah pawlkhat, minam vei kiveisak mahmah khenkhat in ah RIP a cih phial hangin ah ZCD pen tu laitakin ah PRCF tawh mate, mualtung mi thautawi kipawlna 12 tawh thukim a SAC tungah lut ding le zong lut kha ding, lut kei ding le zong lut lo ding cia thukimna a neihna policy tawh amau pen a kalsuan ahih mah bangin ZCD pen na a sem tawntung mate, na sem tawntung hi cih pen tuni in ah i theih ding kisam hi. Pawlkhatte in ah bang hangin ah register ngah lo hiam, bang hangin ah tua ci tua ci hiam cih social media tungtawnin ah buaina tampi tak um kha mah inteh, ZCD in ah tuni ciang a policy zong khah lo. Tua ahih manin ah a nasep uh zong a kitawl ngah hi lo. Mualtung mi thautawite tawh thahat taka mah a pangkhawm ahihna zanin ah Pu Kam Lian ZCD panin aman nakpi takin hong genkhia ahih manin nakpi takin lungdam hang. Maikal ah zong hong gen thei ding ahih manin ZCD hi taleh Zomi movement khanlawhna, SAC in 2021 a kipan ukna lak kik ciangin ah tuni a minam vei, tuni a thautawi tuamtuam hong piankhiatna pen a hang tuamtuam tampi tak om kha mah leh, tuni in ah ei Zomite pen i nasep a tawntung a kikhawl lo kum 40 bang pai khin, ZCD in zong ma a na pat khit, a kalsuanpih khit, tuni dong a kitawl ngah lo. Tua ahih manin Zogam Charter Malaysia Kuala Lumpur ah 2019 hong piangkhia tungtawn mah a tuni a Zogam kumpi a kilam nadingah i kalsuannate tuni in ah khatvei a fundraising i zonnate tuni in ah lungsit lo in ah ma pangkhawm ding hiam? ZPCC, ZRAC kalsuanna pen tuni in ah bang hiam cih leh i Zogam Charter na sim un la, Facebook page ah zong, ZPCC General page ah zong ki-en thei ding hi. Tua siksan a kikalsuan ahih manin policy kician tawh kikalsuan hi. Tuni in ah pawlkhatte lunghiang thei, pawlkhatte buai thei, bang hiam ka minam a ding mate, koici danin kalsuan ding kiam ci a lungbuai om thei. Tua ciangin ah pawlkhatte ma pang nuam mahmah napi in ah social media tungtawn in ah thusia lasia in ah a lungsim uh buaisak in ah pawlkhatte a pan nading mel zong thei lo cih zong mi tampi tak om kha thei ahih manin, tuni in ah ZPCC, ZRAC a na mapan nadingin ah i policy in Zogam Charter siksan a kalsuan i hih manin, i Zogam Charter tungtawn in ah i makaite kalsuan, mipite fundraising supporter-te hi taleh a kuamah khempeuh Zomite pen i kalsuan mah bangin a banban in ah i makaite na hong sem ding uh a, eite pen hih lai munah i hih theihna bangbang tawh ma a pang dingte i hih manin tuni in ah tha sankhawm a kizawn kikkik hi hang ei. Ticket hong leisak un la, i ticket zong a vekpi in kikhawng khin dekdek maw guai. Hong leisak nai lote zong nakpi takin lungdam, hong leisak dingin ah a thakin ah mi thak mun tuam gam tuam a omte, nasep hoih neite, nasemte mate, tuni in ah minam a dingin ah khaici a khatvei a tuh kik hi ni ei. Khaici tuh nuamte in ah minam a ding, gam a ding nasem nuamte in ah tuni in ah a thakin ah i ticket Lucky Star One online a na muhna tungtawn un ah tha hong pia un cih khatvei kihanthawn hang ei. Lungdam ei, tu in ah gennop bangbang a om leh Pu Hau Mung ahi zongin ah, Pu Henry ahi zongin ah, tuni a i ticket zuaknate ahi zongin ah, ZPCC, ZRAC kalsuanna ahi zongin ah, tu laitak Burma Kawlgam dinmun cih khawng ahi zongin ah muh bang tuamtuam a gennop bangbang Pu Hau Mung a ready leh Pu Hau Mung a sam hi ni in ah, Pu Hau Mung ahi zongin, Pu Thangpi ahi zongin, damna ciat pan un ah tha hong san vo leh. Mipite in ah ticket tha hong pia ziahziah vo. Zingpha, se nitak an i ne khin hiam o, zing an khawng i ne khin hiam o guai. USA lam bel tu-in ah Central lam ahih leh bel tu-in ah nai 8 val hi panin ah nasem zaw ciah khin om ding, ciah nai lo zong om ding ahih takteh tuni a hih lai mun ah live a hong kihel khempeuh in ah a thakin ah i ticket ading, i Zomi movement a lawhcin nadingin ah tha nong piak nading un ah khatvei a kihanthawn hi hang ei. Pu Henry le. Comment na sim zel ung ei guai, comment. Ticket a leisak nuam i om leh ticket tawh kisai Zogam adingin ah mapang nuam khempeuh. Ole, tua leh a thupan hong hi ning in ah. Ei zong gen ding ci hong bang gen ding ci zong a ngi gen nop tam lo liang in ah. Hi zong leh a khat a kisai khol lopi khat leitung bup in ah ko hih New Zealand pen bangci hiam cih, tua pen bangci dia mite theih dingin ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh New Zealand i cih pen pawlkhat ten thei vet lo in ah, koi a om hiam, Switzerland khawng tawh gawmkhawm thei in ah koi a om hiam, bangci bang hiam cih khawng zong, tua ciang hih khawng ah ana tung, hong tung, a tungte bang zong, pawlkhatte bang in ah a leitang a hih ciang a New Zealand a om lam uh, a tun lam uh a thei pan, refugee khawng pan a te, cih bang dan zah dong a kuama theih khol loh, laisim khol lote ading a kuama theih khol loh gam neu khat na hi. Ahi zongin ah a mun i tun ciangin ah kuamah ki-eng, mun dang gam dang a te ki-eng tuan lo in ah, nuam takin ah ki-om in ah, tawldam takin ki-om in, huih siangna mun, gul sia, thang sia a om lohna mun, tho nangawn zong tam lohna mun ci mai ni. Tua ciangin ah cih bang dan, gilo, guta, gilo cih khawng zong gam dang a te dan in ah a cian phet taih khai muh i ci diam ah, tua dan khawng zong om khol lo gam hi in ah, leitungah siangtho mahmah gam hi cih pen tua hong theisak nuam ing. Gentehna Malaysia khawng, Thai khawng panin ah, India khawng pan ah pawlkhatte bang a pai ding, bangci dia resettlement khawng mi in a lak ciangin ah pawlkhatte bang pen ut lo in ah a nial tawh bang tawh ki-om in. Ahi zongin ah hih New Zealand pen a tun man un ah New Zealand ah a tungte pen kuamah kisik lo in ah Pasian min na phat ung cih hong gen masa nuam ing. Tua leh New Zealand gam i cih pen a gam neu i cih hangin ah Kawlgam i seh thum suah seh khat sangin ah gol zaw deuh cih dan hi in ah, a mi zong pen 5.7 million khawng bek hi in ah, nuam mahmah, kikhut tuttut ci om lo mah taw. Tua dan a ki-om in ah, gamlum henan cih khawng zong om khol lo in ah, dai taka ki-om hithiat in ah, upate a ding bang nuam mahmah in ah, dai takin ah ki-om thei hi cih pen hong gen nuam ing. New Zealand i cih pen tua Australia i nisuahna khang ah om in ah, khuahun pen hoih mahmah in ah, khuahun pen i Tedim khawng mah bang in ah hot den in ah, a sat mahmah hun, i khualum hun i ci diam ah, tua hun in ah, a lum mahmah hun pen in ah 30 degree Celsius centigrade khawng bek hi in ah, tua lo pungman in pen 16 degree centigrade cih khawng hi in ah, a votna gam hi ci-in pen a tamzaw, phalbi le tuk hun le tua ciang a khuakhal hun cih hi in ah, khuakhal hun bel khat, kha nih kha thum khawng hi in ah le zong tawm khat i vot veve in ah, khuakhal a lum mahmah ciangin ah December kha lam bang ei leh i khua-ul bang kai in ah, ahi a khua-ul kai cih ciangin ah bang hiam cih leh, a lumna mun pen, a lum hun pen 30 degree centigrade in ah, tua dan hi in ah, khuahun pen a nuam mahmah hi cih zong hong gen nuam ing. Tua ciang ah New Zealand ah a ngah khawng nong om huai leh kuaman nial kei le uh cin nuam mahmah. Nuam mahmah, mun dang gam dang sang na nuam zaw. In ah kumpi in zong et cih takin hong en in ah, na i sep zawh kei leh a kisam khempeuh kimawk om lo in ah, an kingawl lo in ah, inn kisap zo in ah cih bang dan a kiom hi. In ah New Zealand ah pen bang hiam cih leh amau i sipuai ci diam ah tua pen amah bang hiam cih leh a gam ah lei sung piang bel, sui khawng bel om na in ah tua hong to khol lo in ah, a diak in ah gamdang ah puak ding in ah saipiu i nasepna apple khawng, ahih kei leh kiwi fruit cih khawng, singgah namkim leh taksing zong, taksing khawng ahi zong ah, tua ciang ah, khodam gam ahi mah bang in ah tuu le keel ahi zong ah ganhing pen nak khawi mahmah in ah, tuu bang pen, tumul bang pen bel New Zealand gam pan in ah a kum sim in ah a tan bang zem khat in ah Sen gam ah set zung a bawl uh in ah Sen gam ah nasem ding a tawm, nasem man a tawmte ahih man in ah Sen gam ah set zung a va hi uh in ah tua pan in ah leitung bup ah a New Zealand mah zong kung chaw ang puak ding cih dan hi in ah, keel, hi tuu bang pen a minam hi lai a mi i lu u zi a zah thum bang a kikhawi hi cih tawh in ah a gam pen nuam mahmah. Tua ciang in ah, Pau zong pen, bang hi a common language, official language pen bel Mangpau hi in ah, hi in ah a nihna ah Maori language hi in ah, kumpi in pen i ngeina, i pau i hamte pen i omna mun ah, i tunna munmun ah i community ten hoih tak kem ding cih khawng zong deih tak in ah hong hanthawn in, tua bang a hih theih nading in ah community te zong sum le paite zong i sep a hih nak leh hong huh hong panpih in ah deih tak in ah hong panta uh hi cih pen tua hong gen nuam ing. In ah a diak in ah, upa ahih kei leh pilna a sin nuamte bang pen bang hiam cih leh ka zak dan US khawng bang ah pen khangnote laipil ahih kei leh, bang hi a siamna talent music khawng ahi zong ah a bang a tuamtuamte tampi tak a sin nuam le a zom nuam hi napi in ah sum le pai haksatna na sem lo a tuate la kisin thei lo ahih ciang in ah pawlkhatte bang pen amau ukna tawh nungta thei lo in ah, lem bangbang in ah na sem in ah cih bang dan kiom hi cih pen, US lam ah te gen zai. Ahi zong in ah New Zealand leuleu ciang in ah nang na sin nop pen sin ding na sang kah kawm a sum le pai kumpi in ah innkuan a nek ding, tak ding, inn sap ding ahi zong in ah a vek a pen kumpi in a kicing in ah hong pia veve ahih man a, khangnote bang music khawng a siam ahih kei leh bang hi a uk a nei te pawl khawng bang pen bel hong pai leu cin tua no i talent mun ah sang kah a deih tak na hih leu cin na sum uh a tawm leh kumpi in hong behlap, na sum a tam leh na ngah zat tungtawn pan uh a kumpi pen tax pia hi in ah lunghim uh hoih lo in ah khangnote bang Malaysia khawng koi khawng pan in ah music khawng la khawng a ukte bang pen bel tua tawh a nuntak theih nading ah pen hi kam ah kumpi in pen deih tak in ah thauh pan uh in ah, kinungta lua lel hi, na sem kei leh hong kinungta lua lel in ah pil sin in ah kinungta lua lel hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua hi in ah a gam a lei in pen Pasian thupha ngah in ah, nuam in ah, dai in ah, siangtho om sitset in ah mun nuam mahmah ahih man in ah i Zomipihte bang tam le hang uthuai mahmah. A diak in ah khua thum ah kiom in ah Zomi innkuan pen khua thum ah kiom in ah khua khat ah, khua nih ah inn 20, ko kiang bang Auckland hi in ah inn 20 a kiom in, Nelson ah inn 20 cih bang, Wellington ka khuapi uh ah pen bel, inn 15 khawng bek pha in ah tua teng pen, New Zealand ah mi kitawm mahmah ahih man in ah a ngah sunsun ahi zong in ah pil sin nuam ahi zong in ah deih tak in ah hong hih leu cin a tawntung in ah i mipihte pen ki-welcome hi. Tua ciang refugee tawh hong tungte bang pen mun dang a thakhat thu a khuasung lut ci hi lo in ah tua Auckland ah, orientation ci in ah refugee resettlement centre kici in ah tua New Zealand gam bupi pilsinna ahi zong in ah a tuamtuam, New Zealand i vai khempeuh, tua teng khempeuh, information teng khempeuh sin in ah tua ciang a dam lote zong in ah hih lai hih centre pen amah nipi kal 6 sung in ah a dam lohna teng na khempeuh pen kihahsiangna mun hi in ah kal 6 a man ciangin amau tun nading mun ah, a khuate ah tung in ah tuate ah zong a zawh loh dam lohnate ahih leh tua a tunna khuate ah hih pan in ah ciaptehna profile tua tawh kipuak suk in ah ama mun a GP family doctor te in ah hoih takin ah zong hi. Cidamna te za zong pen a free hi in ah, damlohna a om le zong ki operation ahi zong in ah a free. Mundang a te tawh kibang in ah sum piak kul lo, sum kipia lo. Tua ciang a pilsinna zong pen private school te a bel kipia in ah, tua lo kumpi sang public school pen tam mahmah in ah, tuate a pen deihtak a a free banah, gen a trip, school trip khawng ahi zong in ah bang a tuamtuam te khawng bang a zong a free khawng a kumpi in piaksak in ah ci dan zah dong in ah, khangno naupang ta ding activities i ci diam ah a tuamtuam nopna le ukte pen a thawn in ah a mawkna in kingah hi cih pen zong tua zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i mipihte tampi tak hong tung le uh cin hong deihsak ing. Hih bang hamphatnate pen mundang ah om khol lo dan in za ing in ah, New Zealand bek ah om in, New Zealand ah nopsakna le bang hiam daihna, tawldamna omna gam pen mi pawlkhatte bang in ah bawngnawi le khuaizu luanna gam hi ci in ah, zong hi takpi in ah bawngnawi lah tam, bawngnawi zong gamdang ah kipuak, khuaizu zong pen tam ci ta gamdang ah kipuak in ah, bangci dih a nek theih tak theih zong in ah kicing mahmah in mundang tuate nan zong kiman zaw in, a kumpi a gam i tak ahih manin ah, nuam takin ah singgah singtehte zong in ah, gen den ah apple khawng bang pen bel lala satsat ci ni, a thak sitset a lo tung in ah fresh takin ah kine thei. Tua ahih manin ah mundang pan a lak cih sangin ah hih panin ah kithoh zong pen singgah namkim zong pen gamdang ah kipuak hi cih. Tuni in ah kisai lopi in ah tua dan New Zealand pen kuan bangci hiam cih a uk lo ta, a thei khol lo ta dingin ah, a za nuam ta ding hong gen pak hi ning in ah. A diakin ah hih i Zoom i cih bel sum le pai hong pia thei, hong pia te in ah nong piak ding uh pen thupi mahmah ding hi. Bang hiam cih leh i ngahsa, nong piaksa uh sum le paite tawh i galkapte pen khasim in ah ki support in ah, kithauhpuh kipia in ah, note hong piak 10, 20te mah kigawm khawm in ah galkapte pen direct in ah kihuh kipanpih hi. Galkap ta ding in ah zatui zaha a liam a baite a ding zatui zaha sum tampi tak bei ahih manin deihtak a i kipan thak a, nidang i piakhia zong in ah tun zong khat vei peuhmah kithaksuah a, i gam i lei a ding i galkapte a ding pen piakkhiak ding pen khat ciat khat ciat tavuan hi. Pia lo in ah hi ciat mawk le hang, tu laitakin ah i gam i lei ah bang ciang tung hiam cih pen kithei hi. I khuapi a nih a lian Tedim le Tonzang bang pen i minam dangte i khutnuai ah om in ah, hau tawi dangte khutnuai ah om in ah, i mipihte bang pen bel tuate i hih sinete bang pen an nek tui dawn khawng i mipihte in ah ana dong uh ahih manin ah tuate pen vak lai liang i ciangin ah, hihte khawng pen i hawlkhiak masa i gam i lei ah daihna om lo ding ahih manin ah, hih pen kei tavuan hi, kei mawhpuak hi cih pen i ngaihsut theih ciat ding. Thagui thatang a zong i piak mai ding. Kei in ah gentehna in ah Khalkhate bangin pen 25 million bang pen na na hi uh in tua banah US khawng a galkap tumte khangnote bang pen pil hoih takin sin in ah, drone khawng sin in ah, i gam a zat ding ci in ah tua deih takin sin in ah, a Kawlgam mah paipih in ah, a kempi uh ah tentan pia in ah, amau mahmah zong sihtan pai in ah cih bang dan in ah, a za bang a sim pen amau ah i gam kek nading ci mai ni, Zogam khawng hong kek zawh nading in ah, Tawngpai khawng kek zawh nading in ah tua dan in ah, a mipih teng khempeuh om thei sunsun khangno teng le pilsinna khempeuh pen amau ah i gam kek nading i a galkapte a ding in ah deih taka hi uh hi. Ei a inntekte inn sungah gal hong lut in ah, galte in ah inn sungah i huang sungah a ut dan in hong om pen bang hang in ah i hawlkhiak kei leh, ei tegel pen nupa kitawngtawng ding in ah i lenglate in ah, in lengla nei in i lenglate in ah, i zinte in ah, ei hong vua, i tate hong vuaksak cih tawh inn sungah tua dan tawh kibang dinmun ahih manin ah, Zomi ta din a serious mahmah, a sang mahmah, a lau e bangci dih a lunghimawh huai mahmah khat hi in. Tua pen lunghimawh tek a, a diakin ah pawlkhat in ah ZRA te a ding bek hi, ZRA te ci mawk in ah, ZRA te bel an nek tui dawn a i piak ding thupi mai, khasum sang lo hi. Khasum sang lo in an nek tui dawn nangawn zong a lim a al kipia zo lo in ah, a nek theih liailiai ciang bek a, ei sum piakte teng tawh tua ciang bek hi in ah. Ahi zongin ah, a thak la a, thakhat thu in ah deih takin ah, deihtan a kipan kik in ah, deihtakin mi khat in ah 300 400 a tawm pen ta nasemte na pe in ahi lehang, i gam i lei pen a step khatna ah i khuapi a neu zaw deuh Tonzang bang pen a kila zo lua lel ding hi. Tua ahih manin ah kua khempeuh i tavuan hi a, i gam i lei it kei leh Pasian thu tawh zong kicing thei lo hi. I gam i lei i cih ciangin ah hih Tedim District i cih pen nidangin ah i pu, ukpi, Pu Kam Hau uk gam sung hi a, nidangin ah tua a uk sung mah bangin ah Falamte zong amau a ukpi na nei in ah, Khalkhate zong ukpi nei in ah, i ukpi gam tek a nuam tak a i om theih ding pen a thupi napi in ah, tu ciangin ah amau Khalkhate bang pen amau ukpi gam bek tham lo in ah, uk gam a tuamtuam ah le gam hong kek uh ahih manin ah hih pen bang hang a i Zogam, i Zolei, pu i pa in ah, i pu pate in ah ngalpi, vompi, sahangte a thahna mun, a hawlkhiakna mun i gam i lei ahih manin ah, eite in zong pen i gam sungah om hi. I pu i pate in ah, i cih bangin ah vompi ngaltangte hawlkhia in ah a na thah bawp in ah, gam le lei, inn le lo, khua le tui a na hih mah bangin ah, ei zong i khua i tuite bit nadingin ah i gam sunga migilo ahi, sahang tawh kibang ahi tuate pen ei khangnote in ah i hawlkhiak ding pen i tavuan hi a, thagui thatang ahi zongin ah, sum le pai ahi zongin ah, thungetna ahi zongin ah, i kam bek tawh i minam a dingin ah mapang ni. Tutungin ah a hun hoih pen ahih manin ah, tutungin ah i gal zo lehang, mailam ciangin ah kumpi hong kikhel ciangah i gam i lei i tup mah bangin ah, i tupna bangah kingah ding hi cih pen tua hong gen nuam ing e. Tua teng tha hong pia hi ning in ah, gen khia lam le mawhmaina hong pia un la, a hoih na sak om leh hih pen kila pha ni, tha hong lak dih un cih pen tuni in ah tua teng hong gen nuam hi ning ei. Chairman Jacob tung lungdam mahmah ei. Hih teng ci ni ei, Zomi khempeuh i omna ah, a diakin ah Kawlgam a om Zomite pen mite i simmawhna panin ah suahtakna le nopsakna, daihna na ngah ta un cih hih teng thu hong gen ning ei, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Henry, zaknop peuhmah ei. No omna New Zealand gam thu, khuahun thu ahi zongin nong gen. Tu laitak Zogam bangah i om, a kiomte hi zongin ah, ko lam bangah diak bangin a kiom hi leh zong, khuahun pen a kibang kinken ding khawng kisa kha mai thei mate. USA bang tu laitakin ah, a khal hi ta in ah, ni sa mahmah ding hi ta in, no lam pen tu in ah khuadam hun kipan ding mate, Aussie khawng kipan ding cih dan in ah, khuahun pen khat khit khat kibang het lo cih, gam khat khit gam khat nuntak zia zong, ki-ukna, democracy ki-ukna zong kibang khit lo. No gam zong a nop mahmah na gam ahih manin ah, uthuai zawzen ei. Lungdam huai ei, thu hoih thu manpha zak ding tampi tak nang gen cin. Lungdam mahmah ung ei, lungdam mahmah ung ei. Guai, tua hi leh tuni i ticket Lucky Star One hong leisak ding i om hiam aw, guai, kikhawng khin dekdek ahih takteh tha hong pia nuam khempeuh hih lai munah comment zong na sim zel ka hih manin, hong leisak nuamte na, a tungah nambat na deihdeih zong kitel thei maw? Na deihdeih tawh Zogam le Zolei a dingin ah, tuni in ah Zogam a pal lut nadingin ah, Zogam ngaihna, Zogam itna late i phuahphuah pen tuni in a tangtun nadingin ah i neihsate tawh ma pangkhawm in, i neihsate tawh i gam i lei a pal lut nadingin ah ma pangkhawm ni. Minam dangte simmawhna, nam tuamtuamte simmawhna panin ah Zomite Zogam ah, Zogam kumpi kilamin ei le ei, sanggam Mizote bangin ah state i ngah dongin ah i kalsuanna, i Zogam Charter siksana i kalsuanna pen mai tut zawh semsem nadingin ah tuni in a diakin ah i neihsate tawh mai pan, i pankhop semsem ding a thakin ah kihanthawn ang ei. Lungdam ei, comment zong na sim zelzel ning in, tu in ah, Pu Hau Mung in ah aman a gen nop khawng om leh, amah in a mai muh bangbang, amah a gen hi sak ni, amah a sam hi ni le Pu Hau Mung na hun hong lau le. Lungdam ei, Pu Pau Kap. Nuam ang ei, in ah, a kuamah peuh cidam i nasep mabante a zom thei dingin ah hong lamen ing. In Topa ompihna kingah zel in ah ZPCC kalsuannate ah ko teng bek i tha tawh hi lo a, mipi a kuamah peuh in ah thungetna ahi zongin ah, pek khat pek nih tawh hih i fund zonna ticket zuaknate ah tha nong piak man un ah mimal khat ciat tawh lungdam mahmah hi ung cih tua lungdam hong ko nuam masa hing. In ah tuni ciah i pankhopnate kicing mahmah in ah thangah huai mahmah hi. Tua mah banga i gen zel mah bangin ah Pawi galte in ah Zomite hong lau pen, ZRA Eastern Command hong lau pen ahih manin ah amau ei lam bek mah hong target in tun galkapte SAC paulap in ah ZRA Eastern Command pen target pia hong neih ahihna pen mipi numei naupa kuamah tek in ah i theihsa hi. SAC tawh kipawl hi ci-in ah zuau phuak in media teng khempeuh ah a dim in ah tua bangin ah at zihziah in ah, ahi zongin ah amau i hong kap theih nadingin ah a tua paulap nading tua bek om ahih manin ah tua paulap a SAC om lohna teng ah tu-in ah hong kuan den in ah i Zogam sung tengah tu-in ah haksatna kituak tualgal a piang hi ta hi. Tua ahih tak ciangin ah hih mun san ah Zomite in ah i tuahsa thute hangin ah mailam ah koi bangin ah kipumkhat thei ding cih lamin ah i ngaihsutnate khelin a beisa un ah Zomite in ah i makaite i thusim lohna, tu laitak a sempi teng i mawhsiatsiatnate, tuate kingaihsun in ah tu-in ah a semkhia ZRA Eastern Command sungah zong makaipite gal lelh sima makaipite i hoih lohna, makaipite kiciat lohna hi cih bekbek a i siatte pawl khawng zong gualzawhna i cih pen Topa khut sungah om ahih manin ah bangzah ta in ah biuha i siam pen zongin ah Topa phalna om kei a kizo lo ding ahih manin ah tua bangin ah i gam sungah Pawite in ah mun le mual hong lakzawh nawn loh nadingin ah nang le kei in ah thungetna tawh, sum le pai tawh huh in i makaite thanemna om mah ding hi. Mihing i cih pen kicing khin lo hi. A kicing khin khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah tu laitaka makai a semte zong pen tha i piak theih ding kisam hi. Tunin makai ut pawlkhat ten zong i ngaksiam ding kisam hi. I mai-ate ngaksiam ding, a sepna bangbang a huhto ding, makai ut leh ni khat ni tak ciangin ah mite in ah i sepna tungtawn hong muang leh tuni-a i utna mun, makaipi i utna mun ahi zongin ah ni khat ni tak ciang Topa'n hong lamsang thei lua ahih manin ah makaite i hawmthawhnate panin ah i ngaihsutnate khel in ah i makaite adingin ah thu ngetsakin tha pia in ah sum le pai tawh huh in ah tua bangin ah i ngaihsutnate i khel ngiat ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni Zomi a kuamah peuh i kipumkhat kul ta hi. Tua manin ah thautawite hong kipumkhat kul ta. Ni khat ni tak ciangin ah i sepkhop loh phamawh ahih manin ah tu laitaka Pawite laka omte zong mun hong pia peuhmah lo ding ahih manin ah damdam in ah na paikhia lel un. Paikhia in tua panin ah Zolente zong ZRA tawh hong kigawm phei un. I kigawm loh a phamawh hi. Kigen siatsiat tawh a kigualzo ding hi lo hi. Ka gen thei zel mah bangin ah online sung khawnga limbawl tuamtuam khawng tawh Zogam a kiphut ding, zo ding hi lo ahih manin ah kei bang lian bangbanga na zong nak bawl mahmah uh teh. Ken thu a koih peuhmah lo. Hih bang ciang tawh buaitak sa lo ka hih manin ah ken hong comment peuhmah lo hi. Tulaitakah a sem khat le nih i man peuh khawng suangsuang in ah a tua teng pawlkhat in ah comment zel in tua bang peuh khawng tawh pen Zogam kilam zo lo ding ahih manin ah i kipumkhat kul, i sepkhop kul ahih manin ah in Zoland teng ZRA Eastern Command ah na lut phei unla tua panin ah na sem khawm in tulaitakah Pawi gal pen i zawh loh a phamawh hi. ZRA hong kap tak ciangin ah ZRA ten lel ci-in ah nuam mahmah lai hiang. Ei Zomi teng mah tua pen a maizum huai. Mite tua bang ciangin ah a nuihza mahmah lel hi. I innkuan sung vai ah i vekin ah i pankhop loh a phamawh ahih manin ah pangkhawm ding hiang sanggam u le naute. in khat le khat kigen siasia nawn het loin tun ZPC zong kigen siasia hi ve. Kei bang phamawhsa peuhmah lo. Sem i hih mana kigen sia hi lel inah i mawhna tuamtuam hong kigengen mah. Tua hi leh tawm khawng mimal bangin phone set hong set thei zel inah thu mawhna vive hong genpih zel in. Tua hi leh tua dan tua dan hi lo hiam cin gen kik leng lah a pau nading thei nawn lo cih bang. Kei bang pen thu hong kidong mun mahmah. Ni khat ah li vei nga vei, li le ngan phone set inah ZPCC te nasep hoih lo hi, bania hong gen den hi. Tua hi leh hoih lo na cih leh nang bangzah khe ngei na hiam cin dong leng lah a pau nading thei nawn lo. Tua ahih mana i khantoh theih lohna, i makaite panpih lo, gensiat bekbek i sawm tak cianginah i khantoh nading, i kipumkhat nading tua paninah a kikhaktan den ahih maninah tuni Zomi a kuamah ciat inah i ngaihsutna, i mentality te, i lungsim ngaihsutnate khel ngiat ding, i ideology te, i ngaihsutnate tua paninah khelin tua mun pan i kampau mahmah zong kidophuai mahmah hi. Paul in ah Lumte laikhakna khawngah bang na gen hiam cih leh lungsim tawh up nangin ah Pasian tawh kipawl theihna kinga, kam tawh pulak nangin ah hotkhiatna kinga hi ci. Kampau pen thupi mahmah. Tua ahih manin ah tuni-a i kampau, i makaite gen siatsiatna khawng pen i kampauna bangin ah ni khat ni tak ciangin ah ei sungah hong tung ding ahih manin ah kampau hoih theithei a gualzo ding hi hang. Zomite nik a sawt lo in ah i Zogam control zo ding hi hang, Topa'n hong ompih ding hi ci-in ah gualzawhna kam, kipumkhat hi hang cih tua bangin ah gualzawhna kam pen paupau le hang, ni khat ni tak ciangin ah i pauna hong tam leh Topa in ah tua i pulakna a hoih theithei, i pulakna a kawng mian word ah positive bekbek, tua i pulaklakna tungtawn ni khat ni tak ciangin ah Zomite kipumkhat semsem ding a, ni khat ni tak ciangin ah tua i Zomite i tenna teng, i gam i leitang teng, Falam gamgi ah, a nuai lamah, Kali Kabaw ah, Tamu dam khempeuh ah i gam i leitang i pu i pate in ah a control zawh, i pu i pate in ah a control zawhna teng pen ei khangthakte in ah i control zawh ding pen thupi mahmah hi. Tua i tak ciangin ah ei sung peuh kigen siasia het lo a, i pawi galte i dokhop ding hun ta ahih manin ah tu-in ah i pawi galte hangin ah luang le ban tampi tak kipaikhia khin, sihna tampi tak kituak khin, a khua a khua ah tu-in ah Phaiza ah, Tungzang khawngah a di om zihziah. Tuate man a nek ding mah pen eite tungah, aana tua khuate tung mah ah antang laksak, a vok uh kaplupsak. Ahih manin amau eite kiangah i gam i leitangah hong tualbial ei mahmah in i vak, kivak kha lai ahih manin ah na mahmah hi. Tua ahih manin ah i minam galkap ZRA le Eastern Command phungvuh in, panpih in, tuni-in ah semkhawm in ah mimal khat ciat in ah hanciam ding hi hang cih ken tua teng thapiakna hong gen hi ing ei le, lungdam ei le Pu Pau Kap. Lungdam ei, Pu Hau Mung, zak nop peuhmah ei, Topa in ah thupha hong pia hen aw. Zomite i kigawm hun ta, Zomite tu laitakin ah SAC ukna hangin ah Zogam sung hi ta leh Kawlgam sungah buaina haksatna, khuahunte hangin ah leitung hi ta leh buaina tuamtuam tampi tak om mah ta se leh, tuni-in ah eite pen kikhel lo sisan khat, minam khat kigawm hun ta ahih manin social media tungah man bawl peuh, man hi lo lo a kibawlsak cih khawngte tawh movement pai lo zaw in ah tuni-in ah i movement pen Zomite Zogam ah Zomite thuneihna, Zogam kumpi, Zomite tualsuak thuneihna, Zomite sunmang Zogam ah eite in ah i ngah theih nading i movement pen tua siksan in ah Zomite pai zaw ding hi hang. Kiko siatsiat le kibawl siat, man hi lo lo tawh kibawl, khuamin peuh, tenna mun le mual zui peuh a maw tawh minam bangah kingaihsun lo zaw in ah kipumkhat in, sanggam Mizote bang kipumkhat in ah tuni-in ah Zogam ah, Zogam kumpi a kilam nading in ah ma pang khawm in ah thasan khawm ni cih khat vei a thakin kihanthawn a ngei. Topan thupha hong pia hen o, ticket zong na sim zelzel uh ngei. Tua ciang tuni pawlkhat in ah hong live hong khah baih deuh ce ci zong om maw. In ah khat veivei USA lam zong ni suahna le ni tumna a hun kibang lo ahih tak ciang ah ni suahna lam pawl pen tu baih deuh maw. Tua ciang ni tumna lam pen tu hak deuh, hong suak hak deuh cih dan hi. Nuam ei, pawlkhat in ah hiah comment hoih nono hong pia uh cin ah ZPCC, ZRA EC nasepna hi ta leh, i Zogam Charter siksan a i kalsuannate hi ta leh, a tel nai lo zong tampi tak om ding. ZPCC bang hiam, ZPCC in sum zongzong bang hiam cih a thei lo zong om ding. ZPCC in ah fundraising a kizong pen bang, i Zogam Charter sungah bang thu teng om, bang nasep ding om mate, bang department teng om mate. Tua hi in ah i Zogam Charter sung bek hi lo, i ZRA EC sungah i galkapte nek le dawn ding hi ta leh, i kim i pam ah i galte in ah galkapte hong kapsakna hang a liam le bai tuakte donna hi ta leh, an nek tui dawn kitangsapna khempeuh ah ZPCC in ah hih khempeuh Zogam kumpi a kilam nading a department khempeuh ah na kisem khempeuh ah i Zogam a ding a tuni a kalsuanna pen a lawhcin theih nading fundraising a zongzong hi hang cih khat vei kihanthawn a ngei. I sumzonte pen nam khat bek a pai cih zong hi tuan lo maw. Tuni in ah i Zogam Charter tungtawn a kikhung na khempeuh maitut zawh nading in ah tuate tawh ma a pangkhawm ding in ah sum le pai tawh tha sansan hi hang cih khat vei kihanthawn a ngei. Martin khatte RM 10 hi mah ei, guai. Ticket thang pe ziahziah vo guai, hun sau nei nawn kha ngei, minute 10 kan om lo ding. Tuni in ah na cidamna gamdang a omte na hi zong in ah nasep hoih nei, cidam, Pasian in thupha hong pia in ah tu laitak a minam a ding a hih ZPCC fundraising live na muh leh nang zong a kihel thei hun hoih hun pha Pasian hong pia ahih lam in ah ngaihsun thei lecin tuni in ah na Zomi movement pen tha pia lo pom lo in ah om lo ding hi teh. Zomite genthei leh ei zong a genthei hi hang. Zomite nuamsa leh tuni in ah gamdang a omte zong nuam a sa hi hang. I mipih i laizomte haksatna, i gam i lei a lungzuanhuaina, i khuapite ah namdang galte tengin, dena Pu Hau Mung cih mah bangin namdang galte in khua sungah an nek tui dawn zong singkhuah ngen, mehteh mehgah kisamte khua sungah zong cih bang, Zomite in ah i galte an vakvak mate. I ZRA EC te in na khat sem le a phunphunte zong hi kha mai thei. Tua bang hi lo zaw in ah tuni in i gam ah Zomi galkap om ding, Zomite ki-ukna, Zomite Pasian bia, a nungta Pasian bia i hihna pen Zogam ah, Zogam ah suak taktak in ah Zomite sunmang a tangtun nading in ah i kalsuanna pen, i Zogam Charter tawh i kalsuanna pen tuni in ah hanciam dih hang, lungkia lo dih hang, sak le khang thasan in ah ma pangkhawm dih hang cih khat vei kihanthawn a ngei guai. Comment ah ticket khat hong pia uh ci ei guai, ticket lamsaite in ah 173 dei ei. Ticket khat lungdam ei, ticket hong leisakte tungah nakpi takin lungdam. Tuni in ah i kalsuanpih a diakin ah a thei nai lote in ah ZPCC fundraising pan a kong gen uh ko pen fundraising. Tuni a hiah i Zomi movement, i Zogam Charter, i makaite a lawhcin nading a kote pen hih lai mun ah a kisam sum le pai hong zong note tawh mapang ding bek ka hih manun, a kisam bangbang i makaite in hong gel ding, a kisam ding theihhuai thute om leh zong report hong kibawl zel ding. Tuni in ah i mapanna i kalsuanpihnate thangahhuai ahih manin ticket hong leisak khempeuh tungah nakpi takin lungdam maw. Ticket na sim zel ung ei guai, ticket hong leisakte, hi ta leh share hong piaksakte, comment hong piaksakte nakpi takin lungdam maw. Hi mai, Topa tungah thu ngen ni. Tua ciang in ah den a i gen mah bangin ah maikal ah zong a nasia zaw makaite in ah thu hong gen ding, maikal ni li ni, ni nga ni ah zong Topa in ah cidamna hong pia hen la, mun tuam gam tuam ah om gam 30 le gam nga ah kithehthang Israel minam i kici kei zo in ah, a beisa in ah i mipihte in ah ei Zomite pen Ephraim suante hi hang ci sam in ah, ei zong Israel guizui pian khat i hih takte i om omna gam 30 le gam nga pan a kithehthang, gam beel hi ta leh a pilna tawh tung hi ta leh Zomite i gam i lei a ding in ah tuni in ah ma pangkhawm in, hih lai munah na neihsate tawh hong ciah kik un cih khat vei kihanthawn a ngei. Na sepsa, tunin na bawlsa, cidamin na lawhsate tawh Zogam ah ukna kilamin Zomite thuneihna mual i suah nadingin ah na neihsate tawh ZPCC fundraising ah hih lai munah hong ciah ta in cih a thakin ah hong sam ung ei, hong zawn ung ei. 10, dollar 10 ci ei khat na khak ziahziah vo. Lungdam ei, lungdam ei, thang pia khempeuh nakpi takin lungdam maw. A tawpna lam hisak ni in ah, maikal ah Pasian in hun hon pha hong piak leh tuni in ah minam le gam a it khempeuh ZPCC fundraising hih lai mun panin ah, live panin ah kimu kik ni. I Zogam Charter, ZPCC, ZRA EC makaite kalsuanna i lungtup mual i suah dong tuni in ah mapang khawm in ah thasan khawm dih hi hang cih khat vei a kihanthawn ni a ngei. Topan thupha hong pia hen aw. A nisuahna lamah om Zomipi u le nau hitaleh, Kawlgam sung zinlinna hangin ah haksatna thuak hitaleh, i Zogam a ding i kumpi hoih, kumpi hoih i neih nading, Zogam kumpi a kiphuh nading, tua ciangin ah gamdang a om Zomite in i gam i lei i vei nading, i gam i lei ah i laizomte, mipi sapihte i vei nading, i omna ciatciat panin ah thungetna tawh mapangin ah thasan khawm ni cih khat vei kihanthawn a ngei. Topan thupha hong pia hen aw. In ah maikal ah kimu kik ni ei. Ticket hong leisakte nakpi takin lungdam maw. Tua ciangin ah share, comment, star hitaleh YouTube panin ah hong etsakte khempeuh zong nakpi takin lungdam ei. Tawpna dingin ah, tawpna lam hisak ni in ah, Pu Hau Mung in a lem le hun khakna dan nong neihsak dia. A tawpna lam hisak ni in ah, Pu Hau Mung in ah, tuni in ah ZPCC fundraising te zong kipat in ah zong thu mah kingen tangtang. A beisa kumte zong thungetna mah tawh kikalsuan, i man ciangin ah zong thungetna mah tawh hunte kikhak ahih takteh, Topan Zomite hong nusia lo ding, Zomite hong makaih ding hi cih a diakin ah thupha piakna thungetna Pu Hau Mung tungah amah a cial hi a ngei. Hong ngen ni leh. Topa lungdam ung. Nisimin ah ka kalsuannate khempeuh uh ah haksatna om lo hi lo in ah Topa, ka tuak uh haksatnate tungtawnin ah nong ompih zelnate ka ngah uh a, nangmah ompihnate ngah zel a ka hih manun ah, nisimin ah Topa, nangmah ompihna ngah in ah Topa, a diakin gam sunga om ahi, a mun le muala om ahi ka Zogam galkapte uh, aw a dawn ding tuite nong sik manin na minsan kong phat uh hi Topa. A nek a dawn dingte Topa nong sik manin na minsan kong phat uh hi. Aw Topa, ka gam ka lei uh Topa, a kepbitna, aw gamkuannate ah Topa, aw Topa, galte i hong kapnate hangin ah Topa, sihna manna tampitak ka tuaknate uh zong Topa, na theih loh khat beek om kei. Aw Topa, kote in ah mite gamah Topa, a gam uh a kek hi lo in ah Topa, ka inn sung ka huang sung uh a kembit dingin ah a hanciamte ka hih manun ah Topa, aw halleluiah Topa, mailam nuntaknate ah zong, kalsuannate khempeuh ah zong Topa, aw Zogam galkapte tungah cidam ludamna thupha hong pia ngiat in ah, hangsan ngiat in ah Topa, manawt ngiat in ah le mailamah Topa, ka gualzawh dong uh, ka gam ka leitang uh, ka pu ka pate uh a phuhsa ka gam ka leitang uh ka control zawh dong in ah Topa, tuate sungah Zomite man ah thu nei in ah, Zomite man ah thu vaihawm, thu khung in ah thu vaihawm in ah, kote man ah thu ka neih dong un ah Topa, nangman hong ompih ngiat ta in. A diakin ah Topa, ka makaite uh zong thupha hong piaksak in Topa. Aw makaite tungah zong Topa, a lamdang in ah cidamna, khansauna le Topa, aw Topa, makaih siamnate hangsan takin ah Topa, gualzawhna ka ngah ni dong un ah Topa, hong makaih zawh nadingin ah Topa, amaute tungah cidam ludamna le Topa, nangma kiang pan hong pai hangsanna thupha zong hong guan ngiat ta in. Na tate Topa, tuni ciang ko i tuak haksatnate hang un ah Topa, khitui naptui tawh kidim komnate Topa, nangman na mu khin hi Topa. hih a luang khituite hangin ah Topa, o Topa, mailam ah Zomite kipumkhat semsem in ah, kipumkhat in ah na sem khawm a, a lamdang in ah Topa, ni khat ni ciang ah tu laitak ka tuak uh haksatnate hangin ah Topa, mite simmawhna lam ah hi lo zaw in ah Topa, namdangte hehpihna in ah ka neih zawk nading un ah Topa, tuni in ah, o Topa, ka tuak haksatnate hang un ah lungkiatna nei lo zaw in ah, ni khat ni tak ciang ah a lamdang in ah thupha in ah hong laihsak zong ngiat ta in. Tuni ciang nong cing nong kepnate lungdam in ah, mailam nuntakna ka kalsuannate khempeuh ah zong Topa, nong ompih tawntung ding, nong kalsuanpih tawntung ding, ma nong panpih tawntung ding lunggulh in, sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Topa'n thupha hong pia hen aw. Zomite i omna ciatciat ah maikal ah kimu kik ni ei le. Singpha, sunpha, nitak pha maw. Topa'n thupha hong pia hen aw.